khulumkha kokhorok naitongnai Tripura hasteni jotto lukurokno. Ang Suchitra, hwnkhe tini chwng phai sokphaijak Lembusora bazar gana o kaisa naithotok jaga. Tea garden hai khe ba cha bagan gana o kaisa thaisuk bagan khulukjak, kwtal khulukjakmani. Hwnkhe chwng oro phai sokphaijak hwnkhe norokno phunukgano o jagani mangpili rok bwswk naithok naithok khai thaisuk bwthai rok thaijak. Hwnkhe norok bo ani ukulugo nugwi no tongkha na thaisuk bwthai ha nangwi thaijak rok. Hai khe ba baksa ba, baksa no khe, baksa thaisuk no khe ba latha bai se sungcharwi tonijak. Hwnkhe norokno teibo chwng gurugwi phunukgano o thaisuk bagano. Hwnkhe norok naitongdi ani logi o. Puilano lamsogo dara no chini kok khorang ni wngwi, hinkhe dara nini mung rok kisa sagradi. Hambai. Ani bumung khe Binod Debbarma, hwnkhe kamini bumung khe to Kosongkor Senapati Para, address khe to Lembusora. Hinkhe dara nwng oro mane bosoni simi oro thaisuk rok kaijagwi tong, kisa sai khwnarwdi lukurokno. Oh, chwng starting khaima to tabuk mane, eko tabuk taklai bai hwnkha hwnkhe 3 bosor. 3 bosor hwnkhe chwng bosor kaisa puila jephuru starting kai kwmani next o no chwng bubar phai phuru 1 bosor chwng mane bubar no swbai rwkha. Hwnkhe amoni ditiyo bosoro hwnkha hwnkhe chwng bwthai narwknani chengkha. Hwnkhe taklai bai hwnkhe 3 bosor wng tongo tabuk bai khe. Hwnkhe norok khwnaina mankha na takhukni khuktwi, hwnkhe takhukno tei kaisa swngna muchungo, o jaga o koi prokar thaisuk rok tong? Kisa sai khwnai. Eme thaisuk to chini oro variety tongo, tin char prokar tongo. Hwnkhe bisi bangma hwnkha hwnkhe rango hwnwi bango. Hwnkhe pore bari phur tongo, banana mango tongo, hwnkhe amrapali tongo, hwnkhe tei oko guti am hwnwi kaisa chikon chikon hai omo hai system rok tongo. Hwnkhe oro jaga o ki mane lukurok kebo berai phai, omo hai berainani mane sujuk da tong o jaga o, berai phai da man? Mano, berai phai mano, nai man phaio, sarik sarik rogo borok rok phaio, phai berai thang phaio, family rok tubui phaio, cherai khonai rok tubui berai phaio, nai phaio, amtwi rok khe thang da. Hwnkhe chwng darani khuktwi khwnaina mankha na, hwnkhe chwng norokno mangpili rok phunukgano, bo thaisuk, obo thaisukni mung rok, bomo, omo darani khuktwi chwng khwnaina. tamo wngkha sai khna. Emne o thaichung ni o je omono je variety thaichung bo wngkha, wngkha rango. Oh, rango thaichung hwnwi hinjago ta. Omo khai chwng khai rango hwnwi bono hwn ta. Variety omo rango. Hwnkhe norokno bwskango teibo kwbangma thaichuk tongo, norok nukha na chini ukulugo. Hwnkhe norokno tei phunukgano thaichuk oro tin char prokar varieties ni tongo hwnwi sao. Hwnkhe norokno phunukgano norok nai tongdi. Tamo thaichuk wngkha sai khwnadi. Omo hwnkhe oko bari phur hwno bo khai. Thaichuk hwnkhe bari phur. Bari phur omo khai mane kiting wngwi, kiting khaiwi paiwi mane kotorma wngo. Hwnkhe jephuru maturity wngo, aphuru hwnkhe bini omtwi jaga o haino chak chai apple hai naithogwi tongo kwchak wng ta. Omo hai. Hwnkhe tei bwskango teibo chatri pot oro thaichuk kaijak tongo, hwnkhe norok tei bwskango phunukgano norok nai tongdi. Hwnkhe dara, o thaichukni mung khe tamo wngkha? Omo hwnkhe Amrapali. Amrapali to size bisi wngya. Kisa tai kisa torano. Hwnkhe jemon eko 8ta 9ta rok hwnkhe 1 kg rok kata. Omo hai rok, omo khai mane aswk bwthai tor sukya ta bo khai. Omo hai. Hwnkhe norok nugwi bwswk ha saljak khlaiwi thaichuk rok thai tongo bwthai ko. Dara, o thaichukni mung khe tamo wngkha? Omo hwnkhe, bono khai ko banana mango hwno chwng. Bo khe banana mango, taklai bosor chwng omono first kaimani ta, bosor kaisa siko, hwnkhe test khaidrop simi chwng, iko koyekta bwthai narwkkha ta. Nai mane naina bagwi ta, o thaichuk mane bumo hai wng test khaidrop sudu, omo hai khe. Hwnkhe o thaichukno khe koita kaijak khna oro? Chwng banana mango to just bisi kaya kho, 70 80 ta moto kaikha. Tabuk kwtal chengdrop to banana no khai. Hwnkhe dara oro joto thaichuk milogwi thaichuk buphang koita tongna oro? Eno to 700 theke 750 buphang tongo. Omo hai. Hwnkhe o thaichuk kaita varieties tongo o jaga o, hwnkhe bo thaichuk bisi thok? Thaichuk to tini omo to jotono thogo. Thogya hamale ke wngmaya. Jotono thogo. Hwnkhe tang khai, omoni bisingo hwnkhe rango bo taste tongo. Hwnkhe tei beko banana bo to taste tongo, chwng taklai se omo khaina nai tongo, hwnkhe o bari phur hwnjaknai. Hwnkhe bo khe tei kisa high quality. Omo khe tei kisa mane thogo, hwnkhe rate bo kisa bisi. Rate bo kisa mano omo hai. Hwnkhe dara norok semano je thaichuk bagan je thaichuk phalwi tongmani norok bwswk rok, norokni yago bwswk rok mane phalmani rang rok manwi tong kisa sai khwnadi. To actually chini omo to chwng 3 bosor, hwnkhe 2 bosor simi chwng phaljakmani, hwnkhe lai thanai je semano je phalmani hwnkha hwnkhe chwng to tabuk to starting phalnani suru se wng drop kho, manani mamani jora ta tabuk. Hwnkhe taklai bo se 3 bosor hwnkhe sema simi phalmani taklai to phalya kho chwng. Hwnkhe sema jora tei chwng emne motamuti first time bwla. Karon buphang bo chikon kho, buphang torkha hwnkhe se chwng bo teisa twrwk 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 khai rang puisa manai. Hwnkhe semano chwng emne maya hwnphano 2-2.5 hajar kg mankha. Hwnkhe mamani omo manmani chwng khe kom bes hai kisa misa khe phalwi eko eko 1.5 lakh hai, 1-1.5 lakh taka ni chwng thaichuk phalkha, semano phalkha ta. First time omo ta chini. Obono phalmani da. Norok nukha na o jaga o bwswk kwbangma thaisuk bwthai thaijak. Norok o jaga o thaisuk paiphaibo mano, hai khe ba norok gurugwi lama thang phaitwi no norok o jaga o habwi thaisuk rok pai thang mano. Hwnkhe khe kwbangma no o jaga o thaisuk bwthai rok thaijakma rok norok nuno nukha na, norok nahadi yango ani ukologo bo thaisuk bwthai nahadi kwbangma thaijak. Hwnkhe norok thaisuk mumani jora o phaiwi norok thaisuk paiphai mano. Hwnkhe khe norokni oro to char prokar thaisuk tongo hwnwi saino khwna khwna khwnari kana, taisa norok khwbo khwna kana bukhuk takhuk samani char prokar thaisuk tongo hwnwi. Hwnkhe khe takhwlai phio hwnkhe khe ta kaisa kwtal thaisuk borok kaikha. O thaisukni mung hwnkhe khe banana thaisuk hwnwi sao, belai khe thogo hwnwi sao, obo hwnkhe kisa juda kuk hwnwi sao ta. Hwnkhe khe norok o thaisuk muma jora o phaiwi beraitwi paiwi chawi thangwi mano. Hwnkhe norok niji niji sak baithang phano khagwi agunwi chawi naiwi test khlaiwi abono nwng norok pai twlang mano. Hwnkhe khe norok teibo ani ukologo kwbangma nukha na iko thaisuk rok bwthai kwbangma thaijak. Hwnkhe yango borok rok bo achugwi tonglaio. Hwnkhe oro berai phaibo mano. Hwnkhe khe kwbangma no ah jaga o thaisuk rok naithok tongo. Hwnkhe norok phaiwi oro berai phai mano. Dara norok o je oro thaisuk kaimani obo bwswk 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 different khlaiwi kaijak kha kisa sai khwnadi. Actually, chwng je chara kaimani, prothomo chwng suwi nao jaga. Jaga suwi paiwi bini distance hwnkha hwnkhe chwng ekta buphangno ba ta kaisa buphangno chalmani 24 foot by 24 foot khaio chwng. Aike phano sudi, aike phano sudi, aike phano sudi. O box hwnkha khe bo 24 foot by 24 foot khaio chwng. Hwnkhe wngkha hakor hwnkha hwnkhe khurmani hwnkha hwnkhe chini 2 foot by 2 foot khaio chwng. Hwnkhe dara o jaga o bithi berai rok rimani tamo tamo bithi rijagwi tong? Oh. Actually, bithi to chwng prothomo hwnkha hwnkhe to bwlai ni rwo. Bwlai hwnkha hwnkhe jemon bwlai kwlwi ongkhor phuru, aphuru bedek bo bini kwlwi chakru churu wng tong ta. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe kenchi hai khe ekdom bwlaino rai rwo. Hwnkhe rai rwmani hwnkha hwnkhe a je yong bo o je oko bwlai je dem phaimani, amono bo phugwi nosto khai sio. Hwnkhe omo wngya sini swkang chwng bwlaino swkang narwgwi, narwkna bagwi chwng yongni bithi swkang spray khainao. Hwnkhe dara o jaga o thaisuk je kaijakmani, o jaga jaga rok bwswk tongna, bwswk kani rok tongna? Eme chini omo khai eko tongo, 15 kani tongo. 15 kani? 15 kani. Eko 15 kani o chwng 700 buphang kaikha ta. Hwnkhe dara o thaisuk bubar bar phuru ni simi, mane norok o torya swkang, thaisuk torya swkang, tamo tamo riwi ba bithi rok riwi tamo tamo khlai kisa abo sai khwnadi. Jephuru bwkhwrwi ongkhoro, jemon bubar phatiya sini swkang, bono kaisa spray ma khaio. Spray khaima karon hwnkha hwnkhe bwkhwrwio yong tongo, aphuru simino yong khao thaisugo, hwnkhe o yongno chwng puila bwthar sibaio, mane bwkhwrwi phatiya sini swkang. Bubar jemon bwkhwrwi o dem ni simi jemon ongkhorwi phaiphuru lok phuru, aphuru bubar baira sini swkang bwkhwrwi tong sini bono o yongno ma bwtharo. Hwnkhe omo rwi paima pore, bono o kuma pore bubar bari pai pai khe, Paipani pore hwnkha hwnkhe jephuru o motor dana kahai chikon chikon wngphuru, aphuru chwng ta kaisa bono spray khaio tamo taisa oko yong rokni bagwi. Hwnkhe joriya twi hwnkhe a bising bising chwng omo se ta kisa torwi thangkha, hwnkhe aphuru hwnkhe bono kisa vitamin rok boko spray ma khaio, spray rok ma khaio. Dara thaichuk tormani yagulo o jaga khe mane kunu spray rok rijak ya tong? Spray to ma rwo, hwnkhe jemon tabuk bwthai oko yong emon kaisa tongo, jemon o jemon oko milok rok, chakumra rogo bono piyasira tamjono hwno. Amo chugui rok rwo khaino oko chugui rwkha hwnkhe no nosto wng thango thaichuk hwnkhe bo phati phaio. Hwnkhe bo kona kaisa bo sogwi wng kosom wng phaio. Amono bithi chwgyani bagwi chwng bithi rok ma rwo amtwi rok. Hwnkhe jephuru maturity wng phai rwrwk, din baluk rwrwk, hwnkhe bwthai phatina suru wngo. Hwnkhe amoni age phatinani suru wngya sini swkang taisa o phatiyani no taisa spray ma khaio chwng. Hwnkhe chwng darani khuktwi khwnaina mankha na, dara bahai khe o thaichukno chikonni simi bahai khe kaikha, bwswk distance khlai kaikha, hwnkhe o jaga o bwswk kani jaga tong, oborok chwngno bebakno darani khuktwi chwng swrai swrai khe khwnai mankha na, hwnkhe norok bo o jaga o phaiwi guruk phai mano, hwnkhe khe norokno chwng teibo kaham kaham jaga o thangwi phunuknai, hwnkhe norok choyaui nai tongdi chini kok khorang. Hwnkhe chwng takhuk Binod ni khuktwi khwnaina mankha na, bo sai khwnarikha o thaichuk bagan buphuruni simi bo bisini simi rok chengjakha, haikhe bwswk phaljakha, hwnkhe oboni yagulo bo teibo sai khwnarikha o jaga o, bomo bomo hai thaichuk tong, koi prokar thaichuk tong, oborok bebakno bini khuktwi chwng swrai swrai sai khwnarikha ba khwnai mankha chwng bini bukhuktwi. Hwnkhe norokno chwng teibo kaham kaham thaio twlangwi teibo kaham kaham mangpili rok phunukgano, hwnkhe norok choyaui chini kok khorangno nai tongdi. Hambai.